Azul fell-awen. Azul d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen. Neqqar-as s teqbaylit taḥnunt n weɣrum. Tettewway ɣef snat leǧwayeh. Mi tewwa lǧiha-ya, ad tt-tqelbeḍ, ad teww lǧiha-nni nniḍen. D wamek ara teččeḍ. Diɣen takit iberdan à sens unique ssufuɣen. Iberdan sans issue, ssufuɣen ara. Sans issue, ssufuɣen ara. Daɣen netta, la JSK-agi-nneɣ, iruḥ-d yiwen, yewwi-tt-id, yewwi-tt deg yiwen ubrid sans issue. Iwala ur tečči ara, yers-d, yerwel. Wa yesseḍlam wiyaḍ, as-qqar d nutni i yewwin JSK ar dihin. Widak nwala anda tt-wwin. Widak tella i terga, rran-tt-id ar ubrid. Kečč tella deg ubrid, lukan ar terga ad tt-tḍeqqreḍ cwi. Targa tettkemmil. Maɛlic. Yiwwas kan, nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Kečč tewwiḍ-tt ar sens unique. Asmi s ar sens, amek i s-qqaren, ar sans issue. Tewwiḍ-tt deg yiwen ubrid sans issue, ur yesɛi ara akk, ur yesɛi ara tuffɣa anda nniḍen. Ur ẓriɣ d acu ara tafeḍ. Ya d lebḥer, tɣerqeḍ, ya d araba, ad tegrirbeḍ. Ah, tesraḥeḍ-tt. Tesraḥeḍ belli ur tezmireḍ ara, belli abrid-nni mačči d win i ilaq ad tawiḍ, ad d-tuɣaleḍ ar deffir. Ur tesɛiḍ ara lullu, ilaq diɣ ma ad d-tuɣaleḍ ar deffir. Ilaq ad txellṣeḍ transport. Wa k-id-yawin. Aṭas i telḥiḍ, 3 ans. Neɣ acḥal ayagi d-tewweḍ tura, neɣ ma ẓriɣ. Tellement terriḍ-aɣ JSK-agi d ilili. Rẓaget. Ccɣel n wawalen rẓagen. Kizina Lwennas rẓageḍ ay awal. Tura, tɛewqeḍ acu ara txedmeḍ. D acu ara yexdem yiwet tikkelt? Niqal teddimissyuniḍ, tuɣal-d am lqeḥba, tuɣaleḍ-d am lqeḥba-nni yeḥwaǧen lullu. Ilaq ad d-tuɣal. Ulamma respect, yeɛni, i les putes parce que c'est leur travail. Wama keččini, a cab bubbu. La, ma tméritiḍ rien du tout. S taɛrabt-ik. Ǧib tcaka blanc, li qabelni ǧib tcaka blanc, tcaka, tewwiḍ ccak n yemma-k i d-tewwiḍ. Ccak n yiẓẓan i d-tewwiḍ. Ay aɣyul. Imi d-tewwiḍ caka blanc, caka blanc, ayen i treggleḍ ih. Anda yella caka blanc-agi? لكم اليوم استقالتي من رئاسة شبيبة القبائل، وهذا بعد ما البارحة درنا ندوة صحفية، une conférence de presse، وين اليوم استقالتي من رئاسة شبيبة القبائل، وهذا بعد ما البارحة درنا ندوة صحفية، une conférence de presse، وين تحدثنا فيها على كاع واش صرا في الموسم، من بداية الموسم إلى نهاية الموسم. اليوم خديت قراري، وقرار لا رجعة فيه، هو استقالتي من رئيس الشبيبة. La goutte qui déborde الآخر، وهذا هو السبب أنه في Wagi yebɣa ad iẓer acu yeswa, le poids-ines. Yumayen ay démissionné, tura daɣ han démissionné. في مساء البارحة مع العشية، كانوا عندنا شوية صوارد في ال compte، زاد دخلنا un virement من عند الممول تاعنا الرسمي اللي هو groupe Cosider درنا un autre virement من جهته ما يقارب 3 milliards. Donc كانوا قريب 4 milliards في le compte. تجي une décision من عند الإدارة السابقة ب6 ملاير يبلوكي لنا ال compte ويستحوذ على هذه القيمة المالية ويزيد يستنى le reste نتاع les 6 milliards. نطلب السماح ونطلب pardon من كاع مشجعين شبيبة القبائل. والغريب في الأمر أن هذا المبلغ دخل البارح مع العشية. Donc même حنا رانا نخدموا avec des traîtres. Donc هاد المعلومة باللي راهم دراهم دخلوا لل compte soit من طرف من Asmi d-yekcem, yekcem-d s uṭeyyaḥ s rregmat. Irgem-iken-id akk Leqbayel. Tura diɣ imi iruḥ, iṣella-yawen-id akk Leqbayel. أطراف في البنك اللي خرجوا المعلومة، ولا من طرف بالك أطراف في المكتب تاعنا اللي خرجوا المعلومة. وهذا الفريق هذا ما يستاهلش هكذايا، وأنا مانيش قادر ندي الفريق هذا لهناك، parce que الرئيس السابق شريف ملال اللي يتحدث على الفريق ويحدث على تمازيغت وتيفيناغ و la région و l'identité. شوف، دا الفريق ماشي للهاوية، حرام عليه واش دار، وحرام على Walam tura mmi-s n leḥram, walam tura mi qqareɣ d abaṭar, c'est un grand bâtard. Qqaren wagi d aqbayli n Ṣedduq, nnas, wagi d aqbayli uqerqur wagi. La n Ṣedduq, la ddin n Ṛebbi. Walam tura les Algérois kabyles, i wen-d-nniɣ ɛasset iman-nwen fell-asen. Wagi c'est un Algérois uqerqur, wagi d aqbayli uqerqur wagi. Voilà, direct yuɣal tamaziɣt, teqbayliya, la région, win mazal-it, anwa t-yerḥan ziɣ ṭikit, la JSK, terḥa tmurt taqbaylit, mačči la JSK i d-iruḥ ad ixdem wagi. D tamurt taqbaylit i yebɣa ad yesseɣli, yefka afus i yiɛdawen. Ha? Slet-as, slet-as. الإدارة السابقة كيفاش كانوا يسيروا في الفريق هدايا وكيفاش رجعوا الفريق. بصح لو كان المشجعين يجون للمكتب ويشوفوا واش صرا في الثلاث سنوات هذه السابقة، الإنسان هذا كان يخدم ويلعب، ما كان يخلص حتى إنسان، حتى بشر، ما كان يخلص لا لاعب، لا fournisseur، لا فندق، لا résidence نتاع les jeunes، résidence تاع les jeunes، يدير résidence تاع les jeunes عند أنصار شبيبة القبائل، ياكلوا، c'est bien، حاجة professionnelle، حاجة احترافية هذه، نشكروه عليها. يا و l'électricité والماء تاع la résidence ماشي خالصة، خلينا من la location، خلينا من الماكلة. Donc أنا نطلب le grand pardon من عند les supporters. جيت نخدم بنيتي، قاسيت، عانيت، سمحت في كلش، mais لحق الوقت وين je peux pas faire face، ما قدرتش. Anwa les supporters anda tesɛiḍ les supporters kiki? Anwa les supporters i tesɛiḍ? Anwa? Tesɛiḍ rebɛa les voyous, rebɛa les voyous d les supporters. Neɣ d win, supporter d ccix lǧameɛ-nni i k-iḥekmen akken. Ah? D win i d supporter. Ah, xaṭi, supporter-inek d wagi. Wagi d supporter-inek, ata. Hada supporter-inek. Mačči ak-d-mleɣ supporter-inek anda yella. Wellah ma cfiɣ anda t-rriɣ. Mais maɛlic. Asupporter-inek d wigi, ata. Facebook. Voilà. Wagi les supporters-inek. Tecfam-as akk tagi le 14 juin-nni iɛeddan. Acu d-tenna? Tenna-ak: جاءوا خربوا وحرقوا ثم عادوا من حيث أتوا. Le 14 juin 2020 ay t-id-tenna. Ata. Tagi qqaren-as Farida Belqessam Belkasmi, journaliste ENTV, le 14 juin 2001 à 20 heures. I d-tenna lehdur-agi. Wigi les supporters-inek. Lhan les supporters-agi-inek. Iqjan am wigi lhan. Lhan les supporters-agi-inek. Ana des supporters-inek diɣ. Wigi d wigi. Wagi yesseḥfaḍen taẓallit, amek ad ttawin luḍu. Argazen ad sseḥfaḍen amek ara aɣen l'euro, wigi ad sen-yesseḥfaḍ amek ad ttawin luḍu. Amek ara ttaɣen luḍu. Ha-ten-a, d wagi d arrac n lakul. Aqebqab-agi, aṭebṭub-agi, ad sen-yesseḥfaḍ amek ara ttawin luḍu. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Attan anda tebɣiḍ, tagi tebɣiḍ ad ɣ-tawiḍ. D isupporters-inek wigi. Lǧazair Lǧadida. Attan akken bɣan ad ɣ-rren la JSK. Aha numéro 9 n la JSK. Wagi, raqem 9. Bubhir Muḥemmed. Ɛebdelmalek Ben Xeṭṭab Ben Ɛumar. Hada, d wagi. Ɛebdelmalek Ben Xeṭṭab Ben Ɛumar Ben Tumert Ben Islam. Wagi numéro 9 la JSK. Wagi tebɣiḍ ad d-tawiḍ niqal. Acḥal akka ad txellṣeḍ tura wagi leɛnaya? Ay aric, ay ariẓẓan. Acḥal ad txellṣeḍ tura yiwen am wagi? Ad k-d-yerr la JSK d l'étoile. D acu ar swadda? Mačči ar igenni. D wagi, wagi ad xellṣeɣ. Raqem 9. Ani awen-d-yawi ajewwur ay acki. Hatan anda tessaweḍ, ay arican, les supporters-inek d wigi. Memnuɛ les couples. Aya. Ruḥ ad tmasturbiḍ. Ḥwaǧeḍ ad tesɛuḍ taḥbibt, tameddakelt. La fiancée. Non, non. Aḥlil. D ay yellan deg uqerray-nwen. La JSK ilaq ad tt-thuddem, tamurt taqbaylit ilaq ad tt-thuddem. Ur ẓriɣ ara d acu ad trebḥem. Amussu n ufeṭṭen n tmurt taqbaylit ihegga-d i wass n Alors, Amussu n ufran iman n tmurt taqbaylit ihegga-d i wass n uɣlan aqbayli yiwen n ugraw deg Allée de la Kabylie i d-yezgan deg parc n Bernard Landry. Nettraǧu-ken ass n 19 yunyu ɣef 1 alamma d 4 tmeddit di 5 avenue du Crochet deg Laval. Donc, le 19 juin-agi, di la rue de la Kabylie, ad yili unejmuɛ ameqqran. N tmurt taqbaylit ihegga-d i wass n uɣlan aqbayli yiwen n ugraw deg Allée de la Kabylie i d-yezgan deg parc n Bernard Landry. Nettraǧu-ken ass n 19 yunyu ɣef 1 alamma d 4 tmeddit di 5 avenue du Crochet deg Laval. Voilà. Donc, ad s-iniɣ i yiriẓẓan-agi, bon débarras. Am kečč am terbaɛt-nni-inek. Ruḥ ad tewḍeḍ aqeṣṣab tura. Kunwi nesɛa lbexsis yekfa, tesserɣem-t akk. Mačči d acu d-yeqqimen. Même zzit zzaytun, y a pas de zzit zzaytun. Kfa à les Algériens. C'est bon. Kfa ay iriẓẓan. Ddecra, mazal-ik ar ddcur, mazal-ik ar ddcur d'identité, ma ur tesɛiḍ ara kečč d abaṭar, tu n'as pas d'identité. Kunwi nesɛa l'identité, kunwi idammen-nneɣ d idammen n Leqbayel, d idammen imaziɣen nekkni. C'est normal ad nḥewwes ɣef l'identité-nneɣ. C'est normal ad nkafeḥ ɣef l'identité-nneɣ. Keččini tɛemmdeḍ, kksen-ak-tt. Mi nekkni ur nettɛemmid ara. Aql-aɣ nkafaḥ alamma nerra-tt-id. Ad nettbedd ɣef iḍarren-is. Am terbaɛt i tt-id-yeǧǧan, am Cacnaq d terbaɛt-is. Ma d kunwi yefkan axeṣṣar, ahan anda tettgriribem. D acu trebḥeḍ tura? Qu'est-ce que tu as gagné? Tewwiḍ-d akridi, tewwiḍ-d deɛwessu. Taqbaylit tesɛa deɛwessu, nniɣ-awen-t-id déjà. Wa txellṣem akk, même l'équipe-nni-inek akk ad txelleṣ. Akk, akk l'équipe-nni-inek, am Ccix Lǧameɛ-nni, am ugaden akk i d-tewwiḍ, les anciens joueurs-nni i tettxelliṣeḍ s imelyaren, ils n'ont rien donné pour la JSK. Widak akk, wigi akk ad d-tegriḍ yes-sen en justice. Parce que tura ttalasen-ak akk iṣurdiyen, ilaq ad ten-txellṣeḍ. D tamuxniqt. Ulac anda ara terreḍ. Ha-tt-an la JSK amek i txeddem, ha-tt-an tmurt taqbaylit. Mi ara k-teṭṭef, akka, ad k-id-teɛnu ar da. Mačči s lmus. D axnaq. Mi k-iqreb ad k-iruḥ nnefs, ad k-tserreḥ ad tnefseḍ. Ad k-tɛiwed kan akka tamurt taqbaylit. Ad temmteḍ à petit feu. Ay awen ccmata. Truḥeḍ terwiḍ ɛla JSK, truḥeḍ tewwiḍ-d imelyaren, zeɛma, sidi, tesɛiḍ les sponsors, tesɛiḍ yemma deg yemma-k i tesɛiḍ. Ay awen umakar axeddaɛ afuḥan. Ccmata am keččini. Ha? Awal n teqbaylit ur tessineḍ ara. Ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ la JSK. Aḥlil, aḥlil. Ḥsub d akarti. L'équipe au quartier, akken i s-tsemmam zik. Tura terriḍ-tt d l'équipe au quartier. Tura d ṣṣeḥ, la JSK inek, c'est l'équipe au quartier. Tura ilaq ad d-nnadi yiwen am Mellal. Ad d-nnadi yiwen am Mellal, diɣ ad tt-id-yerren diɣ ɣer ubrid. Yerna ad s-ixdem la douche, ad tt-inetwayi. Ssamseḍ-as akk. Serkeɣ-tt, teččur-tt d iẓẓan. Ay rcekka. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi ɣ-d-ittabaɛen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwaḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi lɛali, s yiwet l'image. Attan. Ass-agi ttdikuvriɣ amkan-agi. Ad d-mmektim akk timedwa-nni, lǧemɛa n Sariǧ. Ah. Tamda Uẓarif, tamda winna, tamda n dihin, tamda n dihin. Ata d akk temdwa. Tamda Lmextar, nekkni neqqar, nesɛa yiwet temda Lmextar. Nesɛa Lmerǧa diɣ, yiwet temda dinna. Tamda diɣ, nesɛa kra n temdwa akken i zik. Ad d-mmektim akk timedwa-nwen, ay Ibgaytiwen. Ad d-mmektim akk i Tubiret akk, lǧahni Ḥiẓer akk, ma ad tṣubb yeɣẓer, atan tesɛam akk timedwa akkagi. Yerna kunwi zeddigit waman, dagi han aman-nsen, ama tzemreḍ ad tkecmeḍ ad teccucfeḍ daxel. Nekkni aman clair. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akkelli.